Shalom. Shalom ci ngeingai lo dia. Shalom. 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 Shalom, daihna thupha Pasian in ah mimal kim tungah thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho a masa in ah tang nih sim nuam hang. Isaiah lian 41, a neu 26 pan 27. Isaiah 41, a neu 26 pan 27. Eite in i theih nadingin a kipat cil a kipan kua in hong genkhia a, amah maan hi i cih theih nadingin a hun ma-in kua in gen ahi hiam? Kuamah in genkhia lo, kuamah in pulak lo a, kuamah in no thu za lo hi. Topa hi, keimah in Zion tungah hih thu ka pulak masa a, Jerusalem tungah lungdamna thu ka gen hi. Pasian in ah ama kammal a thupha hong piaksak ta hen. Tampi tak gen ding hong kiging in ah, ahi zong thulu piak ding pen haksa sa ciciat kai ve. Hi in ah bang thu gen ding ci-in ah ka ngaihsut teh Good Friday la hi lo. Ahi na, thawhkik ni la hi lo. Ahi ciangah a laizangah a nung le a mai gen dingin a laizangah mete, a laizangah zong gen ding cih tua. Tua teng a gen nuam a hong kiging ka hi hi. Hih bang hun hong tun simin ah bang lungngaihhuai, bang lungngai kha zel ka hiam cih leh, Topa Jesu a sihna le Topa Jesu a thawhna, hih thu pen a leitungah muanmawhhuai mahmah mete. Ei thu-um mite a inn ah i up ziau sam hangin a leitung mi tampi takte in ah a na um lo uh, a muanmawh uh, piang thei ding hiam mete, piang thei lo ding hi a cih ngiat zel uh. Tua pen bang hanga hih bang thu hong piang hiam cih leh, Kawlpau in ah tabawa lun mete, Mikangpau in ah against the law of nature. Leitung pianzia, khuahun pianzia tawh kibang lo a, Pasian gamtatna, Jesu si in thokik, a sih phamawh nai lo ve. Mi khempeuh si ei ve, ei zong si ding. Tua pen thu lamdang hi lo ei ve. Ahi hang a thawhkik lamdang ahi ve. Tua hi ciang min kuaman um thei lo. Ei mahmah zong kingaihsun hi lehang hih sung mun panin ah nong muhmuh uh, Columbus ah a vak suk vak to, nong muhmuh uh hi in. Zing ciang ka si ding a, thai ciang thai khat teh ka tho ding hi hong ci mawk leng, nuih nang mai lo diam maw taw, um lo ding nai ve ua. Topa Jesu zong tua bang lian ahi ve. Ka si ding a, Friday ni ka si ding a, thawhkik ni ciangin ah ka tho ding hi ci a gen tak ciang bang, nang pa, nang zong kong thei uh hi a mete, na pa zong ka thei uh hi a, na nu zong thei, na khua zong thei, na pianna zong thei, na gamtat zong thei hi mawk ahi ve. Tua hi ciang a na um vet lo, a up vet lo pen a lamdang hi lo. A umte, tua hun lian laitakin ah a umte a lamdangpi zaw hi ve. Ahi na. Dena ka gen tuni si ding, thai khatte tho ding ing cin hong um leu cin mi lamdangpi khat hi ding ahi ve uh a. Ahi na, tua mah banga ma hun lai-in ah Topa Jesu pen a na ki-um lo hi mawk ahi ve a thugen hun in. A nungzuite in zong a upna um pah sam lo. A kilatte um pan ahi ve. Tua zong um pah, um pah lo pawlkhat om lai na. Pasian i Tapa huahlun nature khengval ah a gamtatna khempeuh ki-um lo zelzel a ve mihingte. Bang hang hih bang thu piang thei lo? Hih thawhkikna bek hi lo. Bangteng ki-um lo hiam cih leh Topa Jesu Bethlehem ah a suak takpi ding hiam? Ahi na, dotna honpi khat om. Topa Jesu pen nungak siangtho panin ah a suak takpi ding hiam? Mi thu dotdot ahi ve tuate. Ahih kei leh Topa Jesu in ah tui pen uain suaksak takpi ding hiam? Tui pen uain suak ngei lo hi ve. Ahi na, na lamdang a pian kei leh tui uain suak ngei lo. Uain tawh i hel zong bangci, pawng veve ding ahi na, khauh lo zaw bek ding. A kigawm, a kihel bek ahi ve. Tua hi ciah um thei ngiat lo. Topa Jesu tui tungah pai takpi ding hiam? Pasian nasepte a uphuai loh ngiatna bang hang? Leitung pianzia tawh a na kituak lo. Tui tungah leitung pianzia bangin ah ei bang a pai ding kingaihsun leng, tui tungah a pai ding kingaihsun leng, tum ngel hi ve maw? A tum lo ding khawng a i kilamen le va pai le ang maw tawh kitel mahmah dei ve. Topa Jesu pai in tum lo ahih cianga hih bang thu om thei ngei lo hi. Um zo lo hi ta hi ve. Jesu a thokik takpi ding hiam? A si phamawh lo. Thokik kei leh, ahi na, thokik kei leh mihing si a thokik la om ngei lo ahih cianga up loh ngiat ding mah. Vantungah a si khit, a thawh khit teh vantungah a kahto takpi ding hiam? Up lohna vive. Bang hang? Leitung pianzia, leitung nature tawh kituak lo ahih cianga mihingte in ah a na um zo lo. Tua hi mawk ahi ve. Ahi zong Pasian in ma huna a mu ding, amah a mu ding, Jesu tho takpi hi, Jesu si takpi hi ci-a a teci a pang ding mi honpi khat Pasian in ah na na bawl ahi ve. Tua hi leh hih Topa Jesu ngiat in a si ding, a si ding gen, a thuak dan ding gen, a thawhkik ding zong gen, a thugengen pen a man takpi ahihna pen a thawhkik kei leh man kici thei lo hi mawk ahi ve. Topa Jesu in a si ding pen bangzah vei tak gen hiam cih leh thum vei sinsen gen ahi Topa Jesu in. Kei pen a masa in ah Luka lian 9 a neu 21, a neu 22na en leng Topa Jesu in ah mihing 5000 a na vak khit takteh a nungzuite kiangah ka si ding hi mete. Laisiamte, Pasian thutheite, biakna makaite, Judah makaite, tuate mah thusinna tuak ding, hong bawlsia ding uh, tuak khit takteh si ding, thokik ding, khatvei a genna. A nihveina koi lai pan hong gen leuleu hiam cih leh mel kikhelna khit takteh khatvei hong gen lai ve. A masa a gen lai bang Peter in bang ci, a Topa, hih bang piang thei kei, tua bang khong pau kei o. Aina um lo lua kisa, zong thei khol lo lua kisa. A thu i theihsa Topa Jesu in, Satan, paikhia in, ka kiang pan paikhia in. A nihna mel kikhel khit takteh zong tua thu mah ngen. A thum veina Jerusalem ah va paito, Paisan pawi kham ding, tua lai munah Pasian, Topa Jesu in ah ka si ding a ka tho ding hi. Tua teng gengen, va gengen ahi ve. Hih teng pen a gen khempeuh tangtung kei leh zuau khem hi mawk ding ve. A man a hun. Tua lian laitak ei, tua hun san liantakin ah ei zong a om dingin ah kingaihsun leng, Topa Jesu a um khinsa, a sang khinsa, a nung a zuizui khinsa, i Topa in ah ka si ding hi, ka thokik ding hi ci-in ah hong gengen, hong gengen. Zanhal nitakin ah hong gen, zani-te hong si. Tu hun lian laitakin ah om lehang ei zong i um takpi ding hiam hi mawk ahi maw? I um zong i lungmang huaihuai ding ahi ve. Aw, si takpi mah, a gen hong piang takpi mah mawk tam maw taw. I Pasian, na lamdang la bawlsa mate. Ahih ciangin ah a hi thei kha mah va kei, a ci zong pawlkhat om ding. Ahi zong a gensa mah hih pen leitungah piang ngei nai lo ahih ciangin ah hi thei lo ding hi. Tua banga a nialnial, a um ngam taktak lo, a laklawh honpi khat mah a na om ding. Ahi zong Topa Jesu hong thawh taktak teh, hong thawh taktak teh, kuate tungah kilang a? A masa in ah Mary tungah kilang. Magdalene Mary, tua le numei dang pawlkhat tungah kilang hi ci. Teci khatna hi ta hi ve, teci khatna. A nihna, Emmaus lampi tungah a pai nungzui nihte tungah kilang. A thumna, Peter-te, James-te le nungzui, mate, nungzui 12-te, tuate kiangah kilang. A tawpna, Luka a lian 24, a neu 36 pan 49-na. Mi bangzah tung kilang? Mi 500 val tung kilang hi ci. Sorry, tua pen Luka hi lo. Korin masa lian 15, a neu 6-na sungah mi 500 val tungah kilang hi ci. Teci panna. A si khit takteh a thawhna. A thawhna pen a man ahi sinsen nadinga teci kisam ahi ve. Ei, kei si ngei ci-in ah, thokik ngei ci-in, khat bekin teci ci, teci pangpang mawk le bang hi dih a, tua pen zuau khem hi thei. Aina, khat bekin mu hi leh a uphuai dia, uphuai lo. Tua dinga Pasian ngiat in, i Lai Siangtho ngiat in ah a na genkholhna. Teci panna, mi khat mawh hi khial hi cih i mawhsak theih nadingin ah ci, teci nih le thum a pang a om kei leh kimawhsak thei lo, kikhialsak thei lo hi ci. Thuhilhna sungah, mate, thuhilhna sungah a thuman tak, Topa Jesu tho takpi hi cih a kitheih nadinga khat bekin ah teci a pan leh uphuai lo ahi ve. Ahi zong bang, den a i gen ah mi tampi takin teci a pan ngiatngiatna. Tua hileh Topa Jesu a thawh takteh bang thu hong piang lai hiam cih leh, a nungzuite in zong, a nungzuite hon lakah a kilah takteh um lo ahi ve amau. Oi, i Topa thokik ve ci, um pah sensan loin bang om hiam cih leh, oi, sikha hi vak ei ci. A muh takteh a sih ma genkhol ve aw, aina, a sih ma genkhol. A thawh takteh kilang, um tuan lo, sikha hi kha ding. Tua sung muna thupiang khat en leuleu le, Pasian in ah, Topa Jesu in ah a tho takpi ahihna, sikha ahi lohna a lahtelna koi panin a kimu hiam cih leh, note in ah nek theih ding na nei uh hiam? Nek theih ding. Bang pia hi ta? Ngasa keu khat na pia hi ve. Ngasakeu pianah Topa Jesu in ah ne hi ci. Hih in ah bang hong lak hiam cih leh Topa Jesu thokik kilang khin in ah tua lai mun pan ah sikha mawkmawk ahi lo in ah sikha in ah na ne lo. Ai na, sikha a kilawng thei na, kilawng thei lo. Kha i lawng thei na, lawng thei lo. Kha mawkmawk hi leh Thomas in na lawng lo ding ahi ve. Nidang hi Thomas zong ah bang ci a haisia ci ka ngaihsut, a bang sese hiam ci a ka ngaihsut sut hi. Aw Topa Jesu in a lawnna pen, sikha pen bang ci a kilawng thei lo ve, kha hi mawk ahi ci a. Ang Topa Jesu a kilawng thei na, ka khut ma hong lawng in, ka khe ma hong lawng in, ka liam ma hong lawng in. Sikha pen kilawng thei lo. Ang Topa Jesu pen a lawng thei sinsen ding in ah Thomas zong Pasian in ah hih bang a a teci pangpangsak nei gige mawk e tua hun ah. Aw, tho takpi mah hi. Kha sikha hi kei ve, Pasian taktak mah ve, kilawng thei ngiat mah ve. Teci a na pan toto, a na pan toto. A tawpna, mi 500 val, 500 val tungah va kilang. Tua pen a sih khit zawh cianga thupiang ziaute ci nei maw? A dangah Paulu tungah zong kilang mete. Tun zong, tu dongah Topa Jesu ka tungah hong kilang hi ci. Honpi khat man a gen ahi ve. Ei tung hong kilang hiam thei lo. Topa Jesu ka mu hi, hong pai hi, zanin a hong opi hi, hong lawng hi, hong damsak hi ci ahi zong, kei kiangah a gupna thu hong hilh hi ci ahi zong, teci panna tuamtuam leitung ah om ahi ve. Ahi hang tuate a thei omna, teci pang omna, a teci pang lian om lo ahi ve, ahi na. A lupna pan a muh ding Topa Jesu takpi maw, takpi lo zong hi thei, zong hi lo thei. Teci pang om lo. Man thei, man lo thei. Ahi hang ama hun ah Topa Jesu pen a kilat takpina, man sinsen ding hi a ci, mi 500 val. Tuna te leuleu man ding maw, man lo ding cih pen amah bekin thei ve, ahi na. Kei tungah hong kilang hi, zan nitakin ah hong kilang a, ka gen bang siam mahmah ding ci zel. Pawlkhat in um phial ding. A kilang le a kilang lo, kuaman hong muhpih lo ahih ciangah kei le Pasian bekin thei. Tua ahih ciangah thuman, Topa Jesu tho takpi, Topa Jesu si takpi ci-a i pan theih nading, teci pan theih nadinga bang kisam? Miat min teti. A thauh a tha, tangthu, tua hun lian in ah piang ding hi cih i theih kul ahi ve. I up ngam theih kul. Tua lo pen ei upmawh thu a gen. Ahi na, a dang khat ah pai leng, pawlkhat in um lo hi ta. Ahi na, Topa Jesu pawlkhat in tu dong, ma hun a kipan a up lo uh tu dong mah a na um lo. Mihingte i lungsim i siat dan, tua teng mi 500 val bang tungah kilang napi in, kilang napi in, teci pang napi in, si napi in, thokik napi in, ahi na. Tua pen a man lo dinga tangthu kibawlbawl, kibawlbawl e. Tua hanga bang ci a, Topa Jesu tu dong mah a na kilang pangpang ahi ve. Topa Jesu um le um lo kitottotna, kilungsim tuhkalhna mete om den. Mihing nih, a dang khat gentehna tawh gen dih. Mihing nih thuman kituh in a kitotteh a thuman khat om ahi ve. Ahi na. Ahi hang a nih uh ah man kituh, a man kituh napi in khat man lo, khat man kitawm. Tua hong kitotteh bang om nuam mahmah hiam cih leh, mi tawh a tua a man panah a man mah gen mah napi in, a man lo panah thu bawl kiau ve, a man ding dan a bawl thei ve. Ahi na, gen siam mahmah zezen ahi cia um in, ahi zong tua pen a thuman a pian lianna i om kei leh, i theih kei leh, i up kei leh a thuman ci-in thu kikhen thei nawn lo. A tawpna kilai zezen ahi ve. Ahi na leh, Topa Jesu zong ma hun a bang ci, A thawh khit takteh teci man lo a pang dinga kipan ahi na. A thumanna in, siapa i aw khat gen leng, a khualzinna gen leng, Israel va pai ve. Ahi na, Israel va pai in ah hong ciah takteh, hong ciah takteh bang puak a, Israel tui, Israel tui ke, sorry, Jordan tui. Ahi na, Israel suang, Israel lei, ahi na, hong pua ta hai ve, hong puan ziang koih ahi na. Pai ngeingai, lawng ngeingai, a suang bang lawng ke, Israel tung bang. Tua pen a man lo dinga gensak leng. Siapa lungkim kei tam. A man lo dinga gensak leng. Hih na suangte pen Israel pana nong puak hi kei ve aw. Ohio nong tun dek takteh Ohio River tuak in. Hi ta hi. Tua lai munah sehnel suang hi dan tam mahmah hi ve aw. A tui zong tua pana bangci a nong suah paka hih sungah nong tun liuliau, ko bang um thei mahmah in ah. Hi zezen he. Lawng ke. Na up kei leh hih Ohio River pen ka ngasa siahna hi a, tua lai munah suang le tui dan tam mahmah hi. Na up kei leh zuau khem kipan hi ta hi, zuau khem. Na up kei leh va pai in ci, va lak thei takpi nong ahi ve. Sikkawi siahna maw, ngasa betna hi cia, tel mahmah hi cia, hihte hi dan namte koi om hia? Tua teng pen va lak, va gen. Tua hi cianga pawlpi mite in hih sunga a muh pen, a suangte pen pawlkhat in, "Aw hi mah ve, kei ka ngasa sia lai om mah ve," ci ahi cia om ta, pen Israel pana hong puak hi peuhmah lo ding hi. Nang gen man zaw inteh. Ka ngasa sia lai ken hih dan mu mai ngei. A upna hong bei pian ta hi ve. Ahi na leh tua dana zuau phuak siam hon khat hong om hi ta. Up loh theih nadinga. A tua bilbel laitaka kua hong pai ding hiam cih leh, a khualzitpih Sia King Mang hong pai ding, Sia King Mang. A khat pen Sia Khup, ahi na Sia Khup mai na. Hong pai ding na amau bang ci. Hih suangte pen Israel panin ah a na top, a luak, a lak ngiat hi. Mete, kei zong a gei a om ing ci. A gei a om ciang pen um nai lo pawlkhat in. Tua hi ciangah Sia King Mang in bang ci, video ka zaih hi vaw, i sungah suang, video tawh hong lah takte, dena Ohio lui pana lak hi a cite pawl in pawlkhat in hong um leuleu. I lung a ka zihziahna. Pawlkhat in ah um kik nawn lo, Sia King Mang a le a lawmpa in ah teci hong pan takte pawlkhat a upna kileh kik hang. Pawlkhat in Ohio lui a a muhte tawh kibang sa hi cia um zo nawn lo. Paisuak. A thuman taktak pen bang, teci pang hong om takteh, teci nin hong pan takteh, tua panah a thuman hi pan hi. Kilang suk diaidiai pan. Tua thu hong tun masiah, Jesu hong thawh masiah, a thugengente pen bang ci a, a man hi thei lo, zuau khem hi mawk ahi ve, zuau khem. Mihingte na bang a man deih mah napi in, a man thu taktak a thei ding uh, a thei uh takteh va lehnial sese ve mihingte i lungsim. Tua hangah Topa Jesu a thawh hun lai a omte nangawn in zong va um zo tuan lo. Mu mah napi in i lungsim tawng pana sang nuam lo. Mete, deih lo. Um zo ngiat lo. Tua pen i lungsim a na hoih lo. Ahi zong a man thu khat na om teitei hi cih tua i phawk ding. Tua pen Pasian in a man ahihna a hun zui in ah kilangsak pahpah lo hi ve. Mihingte na tun Topa Jesu tho lo hi, si hi, si lo hi, ci-in ah gen hi leh Topa Jesu pheksa a phi hong pia pahpah na, A phi pia pahpah lo cia, tu dong mah a na kinialnial, a kinialnial. Ahi zong ei thumte in ah, oh, si takpi hi, tho takpi hi. Pasian in bang hunah hong kilang, hong kilang toto hiam cih leh, a hun a hunah, a hun a hunah. I theih loh, i nungthu tampi tak i theih loh sa mang, tua hun lai mah in i nungthu mah in ah Pasian in ah a hun zui mah na kilang to, na kilang to hi ve. Hih in ah bang hun ciangah hong kilang, a hun a cinteh. Dena Lai Siangtho simna bang, tua hunpi pen bang sungah hong om hiam cih leh, Pasian geelna planning sungah hong om ahi, Topa Jesu hong pai theih nading. Dena i Lai Siangtho simna thukhum nadingah, i Lai Siangtho simna en leng, Pasian pen tua a um lote in ah, God challenge, mete, God challenge other gods. Pasian dangte a tona ahi ve. Na thu hong sung dih un, ei pau in ah, na thu hong sung dih un. A man hiam, a man lo hiam? Mikang pan ah, "Give me your evidence." Evidence hong pia un. I ngiat ei, tu na khangthakte i a buai den. Na khat peuhpeuh leh evidence, evidence i den kei. Up theih nading, tehlawnsa. Tehlawnsa hong pia in. Hih Isaiah sung sim lehang, Isaiah 41 pan 48 dong sim lehang, Pasian in tangthu sungah a na ukgaihna nung, tuhun le a maihun a na ukna na gen ahi ve. Tua hi ciah Pasian a um lote in zong tehlawnsa hong pia in a ci ci. Tehlawnsa pen Pasian a kisapte bek pia hi mawk ahi ve. Topa Jesu a sih ding a hun takteh sisak kipan. Tua pen bang, a genkholhna, Topa Jesu a genkholhna a tunteh si pan. A genkholhna a tangtunteh tho pan. Mihingte in ah Topa Jesu ka up theih nadingin ah evidence hong pia in ci ngen ngen ahi ve tun. A pia na, pia lo, pia tuan lo. A hun a tunteh Pasian hong kilah hun, tua hun mah a na tun ding. Pasian in ah i cih dan a, i nung mah a hun le i mai geel hi ci, Isaiah sung i gen mah bang a, mihing khat a ding bek gen lo. Minam bup le mailam hun a thupiang ding teng khempeuh geel sitset a, a hun a om ahih ciang, a hun, a hun bek a Pasian in na sem. Tua hun mun ah, tua Isaiah sungah en leng, Israel mite a saltan ding uh gen ahi ve. A suahtak kik ding uh gen. A kaihkhop kik ding hun gen. Tua khit teh bang, leitung piansakna, mete, leitung bang hun in a piangsak, nidang a a piang thu, tua thu gen. Mailam a a piang ding thu gen khol. Isaiah 11 bup, 66. Mai hun a a piang ding tua nangawn gen khol. Tua hi ciah mi khempeuh in a thei nuam bek in a bang, tehlawnsa a ngetnget hang pia lo. Pasian a hun tun takteh, tua hun a na pia. A hun tun takteh Topa Jesu hong tho. I lungmang mahmah ding ahi ve, den a i thugenna. Topa Jesu sih hun lian in a om hi leng i lungmang mahmah dingin, Pasian in, Pasian ahihna a hun tun masiah kilang lo ahi ve. Ei zong, aina, leitungah i nuntak sungah Pasian in a, a hun a tunteh i nuntakna na hong sem ding ahi ve. A hun aw, tua hun. Bangtan vei nungta ding, bangtan vei kei hong zong ding, bangteh kei hong mu ding. A hun hong tun. Topa Jesu zong hong tun, hong thawh hun teek lian bek mah tho ding. Nidangteh bang dong Pasian in mailam hun dong i cih dan mah, mailam hun dongah amah hong tuah kik ni hun a tun lian masiah Pasian in a, ei a dingin a, a kisam teng bek mete hong genkhia ding. Tua hi ciangin a, i nuntakna sungah hih Topa Jesu tua Good Friday sung ahi zongin ah, thawhkik hun sung ahi zongin ah, Pasian in ah a hun lianlian in ah na sem hi. Tuni in ah tua a thupi ah tua ka gen nopna. Tua leh i lungman hun, mawh i kisak hun, khial i kisak hun, thanem i kisak hun, tua hun pen i nuntakna na om gige hi. Aina, tua teng khempeuh Pasian in ah Sunday, Easter Sunday ni dong mete hong ngaksak gige ve. Easter Sunday ni takte tua teng khempeuh Pasian hong zawhpih ding. Aina, tua masiah i lung zong mang mah ve. Good Friday, khasiatna hun, cih nading thei lo hun, tu laitakin ah om kha mah ve. Ahi zong Topa Jesu hong thawhkik takteh Good Friday kheng khin, dahna kheng khin. Ahi zong bangci a, gualzawhna tawh Pasian hong thoto kik ding. I leitung nuntakna zong tua sung khempeuh Pasian in ah control hi. Pasian in ah hong cing hong kem hi, hong makaih hi, ci-in ah phawk peuh leng in ah, Pasian in gualzawhna mete khatvei tete thawhkik ni, Easter Sunday hong musak ding hi cih tua a gen nuam hi. Pasian in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen khawm ni. Kote hong biak Pa Pasian, tuni in ah nangma thu ka gennate khempeuh ah Kha Siangtho in ah thupha hong piaksak inla, kote mawhna panin ah nong tatkhiatna ahi zongin, kote adingin haksatna, gimnate nong thuakna ahi zongin ah, gualzawhnate nong ngahsak, nong ngahpihnate, ka gennate khempeuh ah Kha Siangtho in ah thupha hong piak ngiat ta in. Ka nuntakna uah zong hong makaih lai ta in. Tuni ka hunte khempeuh nuamtakin ah gualzawhna nong piak manin ah ka lung uh dam hi. Ka ciah nadingte khempeuh ah zong Kha Siangtho in ah hong kithuahpih inla hong makaih lai ta in. Jesu min siangtho suangin thu teng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw.